Moniram Langne Auditorium Hall along bang pharo sose pining aningkan HS lapen HSLC ke-undun atum aphan Deithor KSU aro atum pen karcho pon. Lasonsi patumi apor Deithor Head Branch KSU aro atum patirpi ponsi HSLC lapen HS satlang ke-un adun abangphu bangphi atum aphan karcho pon. Bangso along kachetongdun Longbir Terang, renowned writers and Chief Editor Karbi Anglong Today, Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Navina Phangchopi, Assistant Professor, Eastern College, Jising Ronghang, VP Diphu B.Ed College Student Union, Sunuram Singnar, Duarbagori BJP Mondol Maiphu, Harlongbi Velongbi College Principal Junali Ronghangpi, lapen penang an kethe keding atum chetongdun pen bangso karcho pon along ardi pidun. Anparta bangso karcho pon along kapachini ponthu free coaching asai sitame Dolamara along piponji. Lapen ning kehang abangphu atum jongsi do pulote akejoi pen pacharli ponji pusi KSU atum pen than ponthu. Lapen HSLC lapen HS asatlang ke-undun along karcho pon ahut bang pharo sose armu atum lapu Duarbagori angkang arlo along sitame satlang angdeng ke-un aphai do puta than pon. Lasonsi penang an armu chetongdun pen ardi pidun rinti. Dihuri pen Amos Ingti, TK News. এই তেখেতৰ ছোৱালী চাবাচোন, মালিনী, তোমালোকে চাবা, বহুত ধুনীয়া ছোৱালী। মানে চেহেৰা ধুনীয়া চাই চৰকাৰে এপইণ্টমেণ্ট নিদিয়ে। চৰকাৰে এপইণ্টমেণ্ট দিব because of your achievement. মই ভাবো যে দেইথৰ দুৱাৰবাগৰি এইবিলাক পিছপৰা জেগা নহয়। This is not educationally, economically backward area. It is only approximately 1.5 kilometer to this place. আমি এইবিলাক জেগাক বেকৱাৰ্ড জেগা বুলি ক'ম নেকি? It is approximately 1.5 kilometer from the National Highway 39. হয়নে নহয়? আছে। মই কোৱা নাই যে ভিতৰত কিছুমান জেগা আছে য'ত অহা যোৱাৰ অসুবিধা হৈ আছে। ঠিক আছে, এইবিলাক আমি চব ঠিক ঠাক কৰি আমি হাৰ্ড ৱৰ্ক কৰিব লাগে। মই সেইটো কথা ক'বলৈ গৈ আছো যে we have to do hard work in any. মই কোৱা নাই যে চবেই প্ৰফেচাৰ হ'ব লাগিব, চবেই চাইণ্টিষ্ট হ'ব লাগিব, চবেই ডক্টৰ হ'ব লাগিব, চবেই ইঞ্জিনিয়াৰ হ'ব লাগিব, তেনেকুৱা ধৰণৰ কোনো কথা নাই। In your field, যোনটো তোমালোকৰ ভাল লাগে। If you want to sing, then do hard work in singing. If you want to dance, then go with your dance, but do hard work. If you want to study, then same thing, hard work. If you want to an administrative officer, ACS officer, IAS officer, কিয় আমাক এইখিনিৰ পৰা IAS officer নালাগে নেকি? এইখিনিৰ পৰা আমাক ACS officer নালাগে? আমি কি চবেই নপঢ়া কষ্ট কৰি কৰি থাকিম নেকি? আমি ভাল মানুহ হ'ব লাগিব। আমাক চৰকাৰে এটা সুবিধা দিছে, এখন গভৰ্ণমেণ্ট কলেজ দিছে, আমি পঢ়িব লাগিব, ভালকে পঢ়িব লাগিব। ভালকে পঢ়িলে আমি জীৱনত সুখ, শান্তি, আনন্দ পাম। তেখেতক দেখি ভাল লাগিছে মোৰ। তেখেত এতিয়া বুকু পিন্ধাই বহি আছে ইয়াত, কাৰণ তেওঁৰ ছোৱালী assistant professor in the BRM, Bir Raghab Moran Government Model College in Dumduma. He is a happy person. তেওঁৰ ছোৱালী কালি বি কম পাছ কৰিছে। এতিয়া কিয়, কেনেকে পাছ কৰিছে? ভালকে পঢ়িছে। তেওঁৰ ছোৱালীয়ে নেট ক্লিয়াৰ কৰিছে, নবীনাই নেট ক্লিয়াৰ কৰিছে। নেট ক্লিয়াৰ কৰিবলৈ কাৰণে ইমান জল্দি নোৱাৰে। KSA Inglongpho Volongkom Aji Head Branch atum pen HSLC lapen HS asatlang ke-undun atum aphan karcho amei kedengpon. Bangso amei along Karbi Lo Charli Asong KSA Inglongpho Volongkom Aji Head Branch ameiphu Kiron Tokbi pensi mei chepahemphupon. Bangso felicitation program along kacharli anatthu ansose kepaprangdun thekjima pu pen penang an alamthe alohi sarpo, Langpher MAC Madhuram Lekthe, Longsing Teron, Board Chairman, KSA Central Committee President Thangsing Timung, KSYC Central Committee General Secretary Jivan Bey, lapen Karbi Lammet Amei General Secretary Joysing Tokbi atum pen thanpon. News report, TK News. KSA ameiphu pen amat lam penang nangparelo, lasi neli pare alam abangke ningje damjelo. Si non abangke nanglitum kacharliji. Si kep angdeng ke-un atum tong ong-i ne, krehini angdeng ke-un atum tong ong-i ne. To kep angdeng ke-un ko-an do? Ari chirung thate. Oh, kep angdeng ke-un atum ong muchen lo. Ta choi, choro lo. Lasi nanglitum pini kevang lahelo. Kep angdeng atum chematha noi. Pini ke nanglitum arleng kethelo pini abang ke. Dei. Pi apo along osomar, ipi apo along ke ta bihe, aphi sitame nanglitum along ke arleng kethelo. La college nangdunlo pulote hedi lake chenot kan. Osomar akai school kijui pini lahai ke kijutlo. Lahenlo kechengsi abang ke nanglitum along kecharliji kopisi ning hang. Kopine kematha dolo ma? Kopisi keman kangtung nanglitum? Arleng kethe si cheman kangtung hedi. Lasi alam edah lo nanglitum kematha nangji abang ke. Arleng kethe cheman nangji pulote nanglitum arleng kethe kechemanji aphan atengsi lo charli nangpo, ardi en nangpo. Lale cheman thanai. Penap nanglitum pini dak nelitum dak dais along toksar. Sontong ning hangji ma, ma mo la public asonji ma, ma lapen ane sose arleng kethe kechemanji si ning hangji ma, ma rong along kuno pak adong tong ning hangji. La nanglitum pini pen chematha pame na. Lasi non nangke pini la alam nangkejai atum anta nanglitum aphan nangpari. Lasi anuttin kethan ta pen lason adim ke longvervelo, arni longvervelo, pini kopima nangpari, ining chibi pame pame na. Lahenlo non higher secondary kecharliji atum, nanglitum kechengsi abang lahenlo, kechengsi chematha noi mo heta thanso se nanglitum kopisi kecharliji ma. Aim kopilo. Lasi komatne jongsi teacher kemanji government a job aphan kematha chot. Komatne ke akethe officer angdeng aning kehang lahai non pen nanglitum serious en. Lasi mo hedang thanlo kijui pini abang pavedet noi. Lasi nanglitum jongsi non teacher ning hang, keklemji ning hang pulote percentage abang mesen nangpo non pen. Nanglitum athe non ke kejoklo, kesung. Non. Pini Volongkom Aji Head Branch Karbi Lo Charli Asong ahin pen ingdeng kep asatlang lapen ingdeng krehini asatlang ke-un atum aphan karcho amei padoponlo. Lasi non kevangmi ove kimi atum aphan mo kevangjilang la-an sose kepacharli aning kepahangji aphan Karbi Lo Charli Asong ahin pen kai mata encouragement aning kepathe ilitum labangso asai dengponbom. Lasi hala api apo atum tame mo kevangjilang arni jongsi neli osomar mesen nangji pulo tangte alanglitum osomar atum aphan alanglitum a-responsibility thepik. Lasi halaso responsibility abang ke alanglitum osomar kecharli dam pame ma, kali ma, ma kejui dam chot ma, ma kopisi keklem ma, hala abang ke phangthek nangji kenangsot. Athe kaprek kaprek ahavar pen pangbar dam pulo tangte pining ta ilitum ingdeng kep asatlang lapen ingdeng krehini asatlang bang kaprek a-district pen pangbar dam pulo tangte ilitum ke chetherak memelang. Lasi halabangso kachetherak meme along akechokche abang ilitum chepangthek dam nangji. Lasi akechokche kachepangthek dam nangji ke lalo, than abang si kechokche ma, ma kecharli osomar si kechokche ma, ma api apo si kechokche ma. Lasi halabangso bang kethom amonit atum jongsi isi close relationship, teachers, parents lapen guardians atum jongsi isi close relationship latum angbong isi mesen combination do pulo tangte mo kevangjilang arni tame halabangso a-student atum mesen angthek theklongji pusi pini matha. Lasi pini labangso karcho amei along tame nelitum bang pharo isi sose ingdeng kep lapen ingdeng krehini asatlang ke-un archoponlo. Lasi alanglitum percentage mepikpik, percentage mepikpik puvoiphit tame alanglitum non kevangjilang arnisi la-an sose a-challenges alanglitum kache-face nangji, la-an sose a-tough examination si alanglitum kache-face nangji. Lasi alanglitum non pen prepared pame nangpo, alanglitum akemang kopima halabangso akemang ateng alanglitum a-preparation abang cheklem pame nangpo pusi pini labangso karcho amei along pen neli kadokave lo charli osomar aphan chunri pon. Labangso KSA Volongkom Aji pen kebipon non labangso HSLC lapen HS second year 2022 kepass atum aphan nelitum KSA Volongkom Aji pen karcho along pini nangchetongdun kadokave bang pharo isi sose cheji, lasi alanglitum aphan nelitum thangnat sitame pipon ores sitame nelitum manteng kedo karpi poho epakpak lapen certificate epak lapen file cover epakpak si alanglitum aphan pipaji. Lasi nelitum kipusi labangso a-program organize nangkok ma lake matric pass det pen HSLC, HS pass det sitame ilitum osomar, Karbi osomar atum abangke kecharli anat tikukdet titi, laso angdeng ondetlo pute, lasi laso angdeng ondet pen puthot alanglitum aphan ansose kepacharli meji, ansose alanglitum aphan aphrang ansose kacharli angdeng kepa-undunji aphansi pini labangso amei ahoi pen alanglitum aphan isi encouragement kipidun si nelitum labangso amei biponlo, lasi labangso amei along ilitum kachophapon alohi alanglitum pen jumesen jumesen alamthe thanponlo, lasi mo kevangjilang arni sitame nelitum KSA Volongkom Aji ahin pen kacharli osomar aphan un-an ke nelitum alanglitum kesung along kacharli along an charli pamesenji aphan nelitum ahin pen bor-idun. Karbi Anglong education ke kapachar kapabat nangji akenangsot keta. Lasi jasemet pet ke kadokave ta kacherap kachedodun nangji akenangsot. Pini asonson ladak karcho ladak isi aning kerunglo, ladak mesen KSA pen isi mesen kedenglo. So daksi non jasemet neli kadokave kove kinilo mate la rong arat dak dak pu alam kalo, angkangpi atum aphan kachiningri kangtung lahenlo. Non pining matric result kaheno abangke lake kimi alam kali. Lasonsi dambomlo. Athe laso ahormu abang foundation pen hingke ta kapo. Lasi la rat pen thurpakra la foundation non thekdam longlo, neli penang an humrilo school along. Ladak keporhi thekthe, reading buku landa kethekthe pensi ME, LP school ke, ha ME school along nangkarlulu. Lasi laso angdeng pen vangbom ma abangke la kethan ta chepadu vang mutelo, ME angdeng along sitame un-edetlo pupo, surrender detlo. High school along ta lason nangthaklo, lason amatsi kacharli angdeng abang nemedetlo, foundation me amatsi ingtangpedet. Amat aphi ta along ta kasiksak do. Pen pining higher secondary result mesen pu abangke neli ke lake kemelo pu abang mathadam o-e. Athe ke Karbi Anglong education a scenario a yardstick mate abarlon ke la kep angdeng. Kep angdeng pen ke-un atumsi higher secondary pi dak kangsirtang. Lasi higher secondary along abangke kaheno o, me-o pu abangke ne pudam atum sita moning lang sina. Angtom me pa-un-et. Moning pipo halaso abang lote ilitum penang ahokpet penang theklongpo. Lasi non la kep angdeng ta non la unset 49% le ledun pusitame jasemet pet ke lake private school pensi kevang. Lasi la government school along abang ilitum langdun pame nangji, lasi Karbi Anglong la education jongsi chingthur si pulote Karbi Anglong chingthur u-e.